Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ratusan guru atau tenaga pengajar tingkat sekolah menengah pertama negeri menjalani program vaksinasi Sinovac COVID-19 di SMP Negeri 1 Banjarmasin di Jalan Mulawarman, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 19 Maret 2021. Dari 500 tenaga pendidik yang mengikuti vaksinasi ini, pada tahap pertama sebanyak 250 orang dari berbagai sekolah negeri di Banjarmasin. Ratusan guru atau tenaga pengajar tingkat sekolah menengah pertama negeri menjalani program vaksinasi Sinovac COVID-19 di SMP Negeri 1 Banjarmasin di Jalan Mulawarman, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 19 Maret 2021. PLH Wali Kota Banjarmasin Drs. Muhyar MAP didampingi Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Toto Agus Daryanto memonitoring pelaksanaan vaksinasi ini. Dari 500 tenaga pendidik nang mengikuti vaksinasi ini, pada tahap pertama akan divaksin sebanyak 250 orang dari berbagai sekolah negeri di Banjarmasin. Teknis vaksinasinya itu di lengan, di lengan atas. Terserah mau kanan mau kiri, terserah. Jadi agak kalau berbaju, misalnya kalau berbaju dari meja 3, nanti menuju ke meja 4, di meja 4 itu biasanya PLH Wali Kota Banjarmasin Drs. Muhyar MAP wayah ditakuni Prima TV memadahkan, vaksinasi yang dilakukan dalam rangka persiapan sebelum menjalani proses pembelajaran tatap muka atau PTM di sekolah pada 22 Maret 2021, sehingga guru nang sudah tervaksin bisa memutus mata rantai penularan virus corona sebelum dijalankannya PTM. Vaksinasi yang dilakukan secara bertahap ini, ujar Muhyar, ditujukan bagi guru nang mengajar dalam proses PTM di kelas 6 SD wan kelas 9 SMP sebelum menjalani ujian sekolah sebagai syarat kelulusan. Muhyar menegaskan, pemerintah kota kada mewajibkan seluruh siswa kelas 6 wan 9 untuk berhadir dalam PTM di sekolah, tergantung izin dari kuitan siswa. Untuk vaksinasi di tenaga pengajar itu kan sebetulnya sebagian sudah di pelayanan kesehatan masyarakat terdekat, di puskesmas-puskesmas terdekat, sebagian sudah. Kemudian ini kan ada rencana kemarin tanggal 18 kita melakukan kegiatan tatap muka untuk mengantisipasi ujian nasional yang juga harus tatap muka. Karena tanggal 18 kemarin kami anggap persiapannya belum begitu matang, maka kami undur ke tanggal 22. Nah, persiapannya kami siapkan hari ini untuk divaksin sebanyak 500 guru semuanya, tapi tahap pertama ini 200, 200 lah. Hari ini 200. 200 guru. Nah, kenapa ini kita lakukan? Ini tentu untuk memutus penularan COVID-19 yang lebih meluas gitu. Jadi kita cobalah. Jadi kita betul-betul mematangkan tatap muka ini sehingga semua akan merasa nyaman. Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto memadahkan, vaksinasi ini memang khusus menyasar guru nang melaksanakan PTM di sekolah. Jika ditemukan tenaga pengajar nang terpapar COVID-19, maka akan meminta bantuan Dinas Kesehatan untuk melakukan tracking. Jadi hari ini kita di SMP 1 telah melaksanakan vaksinasi dengan target 200 guru SMP hari ini. Nah, besok targetnya ada 300 guru SD. Nah, seperti itu. Untuk penunjukan gurunya sendiri ditentukan oleh sekolah atau dinas, Pak? Sekolah, karena dia yang tahu kan yang ngajar di kelas 6 siapa, nah yang ngajar di kelas 3 siapa. Jadi kan sebenarnya untuk dua itu. Memang belum semuanya guru, tapi setidaknya guru yang melaksanakan tatap muka. Nah, itu. Ini guru yang 200 ini berarti prioritas yang untuk mengajar nanti atau gimana, Pak? Betul, ya. Jadi gitu. Nah, ini sekarang ini adalah guru-guru kelas 9 yang akan melaksanakan PTM. Tahapan lanjut? Ada total berapa sekolah sih, Pak? Yang Kalau ini karena dia baru sekolah negeri ya, di kelas sekolah negeri SMP-nya 35 SMP dan SD-nya 208 SD. Seluruh gurunya berarti? Seluruh gurunya, ya. Terus guru-guru enamnya semuanya kita rekomendasikan untuk melaksanakan untuk vaksinasi. Tetapi kan permasalahannya guru-guru di SD dan SMP ada beberapa yang sudah vaksinasi di puskesmas. Dan ini yang belum saja nih. Totok Agus Daryanto pun menghimbau bubuhan siswa wan guru dalam pelaksanaan PTM kada saling meminjam peralatan sekolah serta selalu membawa bekal dari rumah.